Bây giờ mình người tới nha. Hết rồi đấy, hết rồi, hết rồi. Cái ông gần đó là rồi. Đi hết à? Đi hết đuôi. Mình tới xong rồi nha. Còn ngày mai là tiếp tục mình nhúng cái đá. Nhúng xong bắt đầu tiếp. Theo dõi, ủng hộ. Klei, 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 klei. Anai, anai, pruih ia, ƀu čăp mơ̆n rŏ. Gah ngăn, gah ngăn anai rŏ. Rŏ, nit. Giờ mình tới xong bắt đầu mình nhúng, mình bắt tay không được. Sức khỏe không chảy mồ hôi. Anai, ñu anai hmâo pơnăn tang đơi. Đŭk ñu anai anai. Kuai ơ kâo mlâo hiao đơi, kâo ăt hiam mlam. Kâo ăt hiam mlam ơ yah rơča yang đơi, ta tăm đơi. Yang rơ̆t đơi, ta hơring anai. Kâo ta ară arup dơhông hơget anai yơh. Yah hơring yang plei hiam. Wai, ia kơ anai hiam tang đơi, ia kơ anai anŭn. Ih sĭ ia mơ̆ mi. Ih sĭ ia mơ̆. Samơ̆ ih sĭ ia mơ̆. Jan, jan ƀah wư. Ia đăp jan rê dơ̆ng đăp pruih đơi. Pruih kiăng kơ anŭn boh prŏng biă, blang biă, prŏng biă. Đơi ta pla tháng 4 anai, ta pruih ia đơi hŏ. Yang ta iâu tang hŏ. Blang anai jăp pruih ia, blang anai. Kâo lĕ thâo yŏng tơlơi plơi pla ƀing ta. Ta pla pruih ia anai yơh kơ čă điêu anai. Pruih ta pla anŭn, yan, yan anŭn kơ ia. Anai djai gơ̆r blang. Anŭn blang kơ blơi tăng ta. Ta thĭ prăk. Năp lĕ kơ anai nă. Hiăp nă. Ih dŏ gah plơi ƀơ̆ng brah khĭn hiăp ta.